Autoridade lokál suku Matahoia Uatulari husu governu atu hadi'a irrigasaun Saketu no Belia hodi fornese bee ba natar sira. Autoridade lokál no agrikultór sira husi suku Matahoi, postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque, husu ba governu atu konstrui irrigasaun Saketu ho Belia atu bele fornese ba natar iha área ne'e. Tuir xefe aldeia Tati Lari, populasaun maioria mak vida agrikultór, iha ne'ebé depende ba natar, ho nune'e husu governu atu harii barrajen ida iha Mota Inan hodi kanaliza bee ba natar. Hakarak ne'e ne'e, ami hakarak husu tan ba governu, depois fó lai ajuda ida ba ami, hanesan bronsa ruma, depois ami atu bá tau netik iha mota ibun ne'ebá, para tenke atu bee ne'e mai. Depois mai bee, iha bee hasan ne'e ibun ne'e mós, hanesan halo netik barrajen ida iha ne'e, para tenke la bá udan boot karik, bee boot karik, ami taka tiha para labele tun bá estraga bee ida iha kraik ne'ebá. Tanba ami haree ba ne'e, bee mai ne'e ne'e tebe loos ne'e tun bá, tuir bee hasan ne'e, depois tun bá mak soke ida be ohin ne'e mak monu hotu tiha. Ne'e duni ami-nia hakarak ne'e ne'e, atu TDTL mai ona halo entrevista ho ami, ami hato'o ba TDTL, bá hato'o ba governu, se saida karik mai hadi'a netik ami-nian bee hun ne'e bá para tenke tau netik be bronsa ruma ka, tau netik buat ruma iha bee dalan ne'e para udan boot karik labele tama tan iha ne'ebá para estraga be ami-nia bee hasan. Ida-ne'e mak ami tenke hato'o ba governu. Tanba fatin ne'ebá, tau netik bronsa oan ruma iha ne'ebá, depois bee ne'e atu mai, depois bee dalan ida be atu tama natar ne'e mós taka netik. Hanesan tau netik odamatan ida iha ne'e para la bá udan boot ona ami sa'e mai taka tiha para labele rai henek ho be saida tun bá labele estraga ami-nia bee hasan ida iha kraik ne'ebá tanba iha kraik ne'ebá ne'e mota la saida masi husi duni be bee hasan ne'e bee boot tun bá mak soke ida kraik ne'ebá monu beibeik de'it. Ida-ne'e mak ami hato'o ba TDTL, depois bá hato'o ba governu, depois atu mai tau matan ba ami-nia ne'e, hadi'a ami-nia ne'e, para tenke ami oras ne'e ne'e, ami povu ne'e, ami-nia moris mak to'os ho natar. José Bouta hanesan agrikultór husu ba governu atu hadi'a irrigasaun Saketu ho Belia, nune'e bele fornese bee ba natar, tanba antes ne'e agrikultór sira mak tau osan hamutuk hodi konstrui irrigasaun rua ne'e. Preokupasaun ba ami povu ninian mak oras ne'e ne'e ami preokupa mak irrigasaun ne'e de'it. Ami povu nia moris mak irrigasaun ne'e para halo natar to'os, karik ami uza mak ida-ne'e, maibé tinan ba tinan irrigasaun ida-ne'e ne'e husi portugés kedas to'o Indonézia kedas. Agora ukun an tinan 25 ona, tahun ona, mas estadu ida la haree ne'e mak ami-nia preokupasaun mak ida-ne'e. Ami-nia preokupasaun, ami-nia hakarak ne'e ne'e dehan agora estadu mai sorte boot, ha'u husu obrigadu barak ba GMN, ne'ebé mak oras ne'e ne'e mai entrevista ho ami para ami-nia ezijénsia ne'ebé mak ami oras ne'e ne'e hato'o. Governu bele mai ajuda halo hadi'a ami-nia irrigasaun ne'e para ami povu ne'e moris di'ak. Ida-ne'e ne'e hanesan natar sira iha ne'ebé balu la halo, balu oras ne'e daudauk halo tanba irrigasaun ne'e bee mak la to'o. Bee la to'o ne'e mak oras ne'e balu abandona ona. I natar ne'ebé mak agora halo ne'e ne'e hamutuk ne'e ne'e 180 hektar resin. Ne'ebé ida-ne'e ne'e ami halo komesa naran sá ne'e ne'e la to'o, foin mak to'o tinan rua mak ami akompaña, maibé natar abandona ona tanba de'it irrigasaun oituan ne'e ne'e ameasadu ne'e mak. Natar ne'e husik tiha tinan 10 hanesan ne'e mak ami povu nia ezijénsia. Dehan ami kontribui oituan, oituan mak ami hanesan hadi'a duni be oituan ami hanesan ne'e mak ami halo ona tinan rua, agora ami uza duni ona be natar ne'e, ne'e mak agora GMN mai para entrevista, haree para governu bele ajuda ho ami para hadi'a ami-nia irrigasaun ne'e. Irrigasaun Saketu ho Belia iha suku Matahoi, postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque, fornese bee ba natar hektare 183 iha área referida. Ekipa kobertura, GMN.